أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, лераме махкахой, къаьсттина кегийчу нахе. Тидаманна хир ду вай хӀара тховсалера къамел. Деха дахалахь шина декъехь хир ду, ларавахь цхьана декъехь хьовсур ду вай. ХӀунда аьлча хӀара 40 шарахь вай бина талламана, цуьнан жамӀа, цуьнан стом бийца хьовсур ду вай нохчийн къоман маргӀалла бух, истори хьокъехь. ТӀаккха Дала лардойла вай, цхьа кураллиний, дозаллиний дац вай дуьйцун дерг. Амма ца дийча ца долуш дерг ду вайна тӀе вониг дуьйцуш, вай сийлалла, цӀеналла кӀелкхоьхьуш, ши къайлайохуш, лулахоша цунах кай етташ, гӀазкхаша иза емал деш, массо а агӀор хьекхош цара вай долун дера, вай декхарлахь ду вай дай сий а, некъ ларбан а, и бовза а, нийса некъаца дӀадаха а, вониг тӀера дӀадаккха а вешна. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бух бовзалаш аьлла. Ӏумар-Хаттаба аьлла, Дела реза хила цунна, шу ма хилалаш, хьо муьлхачу тайпана ву аьлча, оцу юьртара ву со бохучу нахах ма хилалаш цо аьлла, царал тӀаьхьабаьхкинчу баккхийчу Ӏеламчу наха а шен бух бовза безаш хилар вайна тӀедиллина вахьа деана хьакхаьчна ду. Дала ша баххара ша тайпанашца, къаьмнашца кхоьллина шу. Шух диканиг а шена муьтӀахь верг, шех кхоьруш верг ву боху, цундела вай бух бовза а, сий лардан а, тӀаьхьенга дӀакхачо вай декхар ду, вай хьалхалера дӀабахана дайша и лардина ма-хиллара. ТӀаккха хӀинца вай чохь схьала аьлла ду иза, со жима волуш баккхий нах гуллора, дера, сера богӀий хуьлура. Цара хийлаза олуш хезна ву-кх со, Дела ву тешна, со санна хезнарш вай къоман юкъахь кхин а шорта бу. Бакъду, массеран ца хилла иштта баккхий нах и дуьйцуш, и хаза аьттонаш ца хилла массеран. Цундела ваьшна девзаш дерг диканиг вай дӀакхачо декхарлахь ду. Цара хӀун олура баккхийчара аьлча, кхаччош, хаддош, чӀагӀдеш хийлаза олуш дара, Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан тӀаьхьенах вахьа долуш къам ду вай, нохчийн къоман цӀе иштта лелош ю вай. И цӀе ю вай Нохь-пайхамаран цӀарах волий. ТӀаккха и хӀума ца деза. Ткъа кӀезиг нахана ца деза иза, яхь йоцучарна, шайниг ца девзачарна, тӀаккха дуьхьалонаш лелайо, хьагӀ гамо лелайо, къоланаш леладо. Доцурш тӀедуьйцу. Цундела уьш дуккха а хиларна, и болх вай хӀетте-ветте ваьшна тӀелаьцна бу. Вешна къомана кхане ларъе а, даханарг цуьнца хотта а, вай дайша муха аьлла, дӀадаьлларг селхане тӀай ду, таханлера де кханенца хӀуттуш аьлла. Иштта цундела и бахьана ду вай хӀара дийцар, кхунах вай тийсадалар. Оцу баккхийчара олуш хилларг вайна чохь дара, кегий долуш дуьйна. Цул тӀаьхьа бӀаьвне арме вигира, со кхиберш санна. Совет Ӏедал долу хан ю иза. ТӀаккха арме вахана цхьа ахча дӀадаьлчи, дуьхьал къаьмнаш девза хан хуьлу вайна арадевлча. 100 сов къам дара-кх Совет Ӏедал юкъахь оцу армехь. Оцу массо а къаьмнаш юкъахь чӀогӀа къаьсташ бара нохчий. Иза массарна хаа а хаьара, салчна а хаьара, эпсаршна а хаьара. ТӀаккха вон лелаш велахь а, вацахь а, нохчий сержант хӀоттавой, тӀе хӀоттавой, я цхьана токхаме, цхьана складе хӀоттавой, иштта тешам болуш меттиг хан яра вайх. Амма нохчий шайн вовшашлахь чӀогӀа мерза а бара, вовшах пӀелгаш Ӏуьттуьйтуш бацара, шиъ-кхоъ хилчий а догӀана, дивизина а тоьуш. И массарна хууш ду иза, и хилларг ду, вайн Дала делларг ду иза, вайн делла марзо а, адамалла а, доьналла а. ТӀаккха цхьана дийнахь, иштта цу армехь а волуш, цхьа ахча дӀадаьлла хан яра, бӀаьсте яьлла. Юха ойланашка велира со дуьхьал. Делахь, хӀара къам иштта ду, хӀорш иштта бу, хӀорш мел бу. ХӀара къам хӀокхарна юкъахь мотт тухуш берш дукха бу. Ва хӀокхарна юкъахь хӀилла долуш, иштта тайп-тайпана сурт хӀуьттуш, оцу къаьмнаш ойланаш еш. Ойланца иштта догӀана цхьа хьайогӀуш яра сан и ойла, со до Прибалтикера дуьйна иштта вахьа йолаеллера сан и ойла. Оцу Совет Союз Азехула чекхйолуш, я оцу къаьмнаш йолу цаьрга хьожуш йолу Кавказехула, хӀорш иштта бу, хӀорш тхоьца дика бу, хӀорш тхоьца гергарло дезаш бу бохуш, сайн ойланаш еш. Цхьа иштта керт йолуш санна, и къаьмнаш иштта хьадогӀуш, лахара-лакхара иштта церан хиларца а, доьналлица а хилар. Йо, нохчашна тӀекхаьччи, иштта цхьа оцу керта юккъехь лекха ирхъяхана бӀов санна, цхьа ойла хьалаегӀара сан царна тӀекхаьчча. ХӀун делла, хӀорш ма тамашийна, хӀорш ма чӀогӀа нах бу хӀорш. ХӀокхаьрга цхьаммо хӀума ала йиш яц, эпсар велахь вацахь, хӀокхара шайчунна пӀелгаш ца хӀоьттуьйту. ГӀийро а ца йойту кхара кхечунна, шайн хӀума чӀогӀа лардеш бу хӀорш. ТӀаккха хӀорш санна маьрша нах бац хӀокху армехь цхьа а, аьлла ойла йина, кхидӀа иштта Ази дехьа ойла сан дӀаяханчу хенахь, сецира сан ванах, со а ма ву нохчех аьлла. Валлахи, бакъ ма ду, сан хилла ойла ю хӀетахь. Юха сайн ойла ерзош, тӀаккха цхьа хаттар кхолладелира-кх. Я Раббана, везан Дела, нохчий хӀунда бу иштта аьлла? Иштта къаьсташ хӀунда бу, доьналлехь хӀунда бу? ТӀаккха шайн хӀума лардеш хӀунда бу хӀорш? Оцу къаьмнаш юккъехь догӀуна чӀагӀалла яра-кх вайна Дала елла. Алхьамдулиллахь, хастам беш бен ца боху вай, кураллех Дала лардойла вай. И хаттар хӀоьттина, и хӀунда бохуш долу хӀума, мичара даьлла нохчашна и йоккхалла, и сийлалла, и чӀагӀалла мичара яьлла, хӀунда бу нохчий вай иштта хӀунда ду аьлла, ойла хьаллетта и меттехьа, даимана тӀаккха и ойла лаьтташ хьадаьхкина вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа доьшуш вай догӀуна совет Ӏедал дохале юха цхьа перестройка аьлла хан йолаелча, дукха газеташ арадолуш вай къайлаха мел латтийнарг, дош ала йиш мел ца хиллачо, оцу газеташ тӀе статьяш етта йолийра вайн чӀогӀа. ТӀаккха уьш шадерг хьагулдеш, уьш доьшуш, царна тӀаьхьаваьлла юха вай оцу университете а вахана, оцу хьехархошца гергарло а тесна, оцу чохь болчарна моьттура со цхьа ассистент белхало ву. Церан методичкаш цаьрга еха а йоьхуш, уьш еша а йоьшуш, оцу вай хӀуманна тӀехиа гӀертарш. ТӀаккха чӀогӀа самукъа а долуш, оцунах иштта и толлуш хьадаьхкина вай. Юха оцу талламашкахь вайна карийнарг хӀун ду, кхечу къаьмнаша вайх аьлларг хӀинца цхьадерг интернет чухула яздеш, гучудаьлла а ду. Оцу газеташ тӀехь а, оцу университетан догӀуна церан белхалошкара а иштта вайна девзаш хилларг чӀогӀа инзаре хӀуманаш ду уьш. Масала, вайх аьллачул а итталгӀа баьхна кхечу къаьмнех оццул сийлаллехь аьлла делахьарий, суна схьахетарехь, массо а бӀогӀам тӀе, массо а телевизор чу, ишкола тӀе дӀадиттина хир дара церан уьш. Оццул дукха аьлла ду вайх, вай башха догӀуна цунна терго а ца йо. ХӀунда аьлча нохчийн амалехь ду иза. Иштта ца хиъча суна со мила ву хаьара, суна чекхвалор вара суна со бохуш, оцу догӀуна хьуьнарца дӀадоьлхуш ду вай. Вай лардеш пачхьалкхе йоццушехьа, оцу хьуьнаро лардеш арахь а, цӀахь а. Иштта догӀуна, вай дуьхьал вай оцу йоккха йолушехьа, цу хьуьнарца Дала деллачуьнца хьадаьхкина вай тахана дийне кхаччалц, алхьамдулиллахь. Оцу вайх лаьцна дуьненан Ӏилманчаш вайх аьлларш девзача, цецвуьйлуш. Масале ала, до Пятигорский олуш ву, Сталин волчу хенахь тӀом баллий, бакъдерг дуьйцуш хиларна, кхара хьийзо а ваьккхина, ведда дӀавахана Англехь, цигахь дӀаваьлла иза. Воккха Ӏилманча хилла ву, и цо аьлла, гӀазкхийн маттахь ду цо аьлларг, нохчийн маттахь алур ду вайга иза. Нохчий шайн ламан чӀажашкахь Ӏачу хенахь, дуьнен чохь бацара, древний грекаш бацара, римлянаш бацара, славянаш бацара, цхьа а вацара, боху цо, не было никого. Уьш иштта бехачу хенахь. ТӀаккха оцу тӀерахьа тахана дуккха а догӀуна гучудуьйлуш дерш ду вайна. Оцу интернет чохь оцу немцоша йина цхьа видео ю, Кавказера дӀабахана хилар Европе берриге аьлла. Юха Мачигов Альберт бохуш ву вай цхьа дика кӀант. Нахана башха ца вевза иза, интернет чухула оцу чохь болчарна вевза и. Хьекъале а волуш, доьналле а, хьуьнаре а волуш, чӀогӀа цхьа вай балх толлуш болх беш ву иза, цо дийций, тохка Америкехь цхьана институтехь Ӏилманчаш сацам бина боху, Европера, Америкера Ӏилманчаш болуш, оцу чохь этимологи Ӏилманчаш, истори, археологи, оцу ДНК, оцу Ӏилманчаша сацам бинарг, цара хӀара берриге бух 10 000 шо хьалха иштта нохчашкара дӀадахана ду, Европе дахана адам аьлла, цара а хьан билгалдаьккхина бохуш ду иза. ТӀаккха кхечара дукха хӀуманаш ду вайх аьлларг. Семёнов бохуш кхин цхьаъ вара, цо Китай кхаччалц дозанаш дуьйцу. Меликашвили олуш хилла гуьржийн цхьа Ӏилманча, цуьнан цхьа жайна дешна аса, жаргат жайна аьлча. Цо цу тӀехь боху, и Месопотами олуш йолу, и Передняя Азия олуш йолу, и Ирак, Иран, тахана Армени, Турци, и дакъош Египте кхаччалц йолуш йолу и меттигаш йовза, церан бух бовза нохчийн мотт хаа беза хьалха аьлла яздина ду-кх цуьнан. ХӀунда аьлча церан маттахь ду Ӏаламийн цӀераш, церан маттахь ю хиш, лаьмнаш, бердаш, аренаш. Тигр, Евфрат вай маттахь ши цӀе йолуш, аренца хи, хи дакъел аьлла ши цӀе вай маттахь йолуш. Оцул совнах оцу Тигр, Евфрат олуш шина хин юкъ, юкъ иза. И дог лаьттина дуьнен чохь Ӏилма, иралла яьржина, цивилизаци яьржина, хурриташ лаьттина, вай дайца зӀенаш йолу. Оцуьнан цӀерашца а гуш ду иза, оцу шина хин юккъаха Сеннаар аьлла ду, Библи чохь цхьаьна. Сийна аре бен хуьлийла яц цу гӀамарш йовхачу меттехь оцу шина хин юккъа. Иштта цу Меликашвилис цунна тӀе тоьшалла до, Ян Чеснов олуш вара, велла иза, дукха хан яц дӀаваьлла, бевзаш хан вевза. И перестройка йолчу хенахь гучувелира иза. Этногенез олуш Ӏилма ду-кх, бух толлуш къоман. Цо бах, совет Ӏедал юкъахь мел долуш долу къаьмнийн, 100 000 доцуш долу къаьмнийн цхьаьна массеран а, северный кегий къаьмнаш цхьаьна и этногенез теллина ю совет Ӏедало, нохчий боцчеран аьлла. Оцунах чӀогӀа цецваьллера, тамаш бинера ша боху. Юха оцу балхах тасавелира ша аьлла. Юха цуьнга чӀогӀа ладугӀуш вара со. Цо хӀун олу техьа, цуьнан болх, цуьнан чаккхе, цо жамӀ муха дуьйцу техьа шен? Ша шен бинчу белхаца цо баьккхина болу стом и хаа лууш юха цо цхьаъ-шиъ дона, жаргат кинчик язйина цо. Цу тӀехь дуккха а хӀума ду, инзаре вай ваьш тешар доцчу кепара цо яздина, цо олуш дона цхьа коьрта меттиг яло лаьа суна. Нохчий тахана шайн бехачу меттехь церан латта жима делахь а, боху цо, дӀаяьллачу хенаш чохь церан латта а нохчашкара болу Ӏаткъам а хӀокху лаьттахь дукха боккха хилла, тахана Российский Федераци санна пачхьалкх хилла церан йоккха. Оцу Идал-Дон хи тӀера Египте, Мисар кхаччалц Ӏуьналла лаьттина, церан мотт, церан Ӏилма а лаьттина мехкаш ду уьш, боху оцу Ян Чесновс. Нохчи ма вац иза. Академик ву иза, гӀазкхи хилла, РАН. Иштта оцу белхаша тӀаккха иракарахӀоттавора тӀекхиа лууш дерг. Вай баккхийчара олуш Нохь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хьадахар, и гучудала лууш хуьлура со чӀогӀа. ХӀунда аьлча со оцу тӀехь бералла дуьйна, оцу тӀехь яра сан кхетам, тешам. И бух каро лууш дона, талламаш лелабора вай. Оцу армехь хӀоьттинчу хаттар. 40 шо хьалха иштта дона кхоьллина ойланах тахана дийца леррина охьахевшина-кх вай. Дала нисдина хӀара тховса дийцар. Шу марша, вай да дӀаваьлла цхьа шо а кхечи тховса. Аша доӀа дан а луур ду вайна, Хьамидо Ӏайнди яра цуьнан цӀе. ТӀаккха вай массарна хууш ду, цӀера даьхчи, вай лачкъийна бух, вай ягийна хӀора доьзалехь ца хилла иза, хӀора цӀийнах цхьацца стаг хилла вай билгал а ваьккхина, нохчийн Ӏедало шен дийнна маьрша долчу хенахь, шен барамехь, къепехь дехачу хенахь билгал ваьккхина, хӀора цӀийнан стаг хилла тептар яздеш. Оцу шайн цӀийнах а, цу тӀера дуьйна дӀа махках хӀотталуш дерг. ТӀаккха мехкан жаргаташ, библиотекаш хилла вай. Оцу шен цӀийнан нахехь хилла и жаргат, библиотека. ТӀаккха цӀера догӀучу хенахь салташа уггар хьалха талла а теллина, шин кӀирнах вай чохь салтий а Ӏабайтина, и библиотекаш, жаргаташ мичахь ю хьовсуш, нах чуьра арабахале, маштий галеш а дахьаш, ши салти эптий чу а вогӀий, и жайнеш чу а кхуссий, и тептарш арадойий дехира хьалха нохчел адамал хьалха, хьале хьадаьхьира цара уьш, бохуш дуьйцура баккхийчара. Иштта дӀа а даьхьна, шайна оьшуш дерг юккъера хьа а эцна, важа дерш цара дагийна вай гӀалахь. ТӀаккха кӀирнах дагийна а, баттахь дагийна а олу, леррина уьш дагош салтий болуш, лам чуьра вахь кхоьхьуш долуш. ТӀаккха царах дисина цхьадолу жайнеш дона, оцу совет Ӏедал эпсарш, иналш доьхкина ду, ингалс махка, туркойн махка, гуьржийн махка а кхаьчна уьш, цхьадерш дона, тӀаккха Петарбухе а кхаьчна. И Петарбухехь йолу Кавказский отделение олуш дерг ягийра цара, вайна тӀом боьдуш болуш. Ягга а аьлла, вай бух буй. Иштта дона чӀогӀа болх бу цара вайна тӀехьа, вай бух ца бовзийта латтош дерг. Юха оцу тӀерахьа вай аьлчи, тахана нохчий арабевлла-кх, Дала исрицнаш нисдина, дуьне ма-дду даьржина вай. ДӀабаханчу меттехь церан мотт Ӏамо дезаш хуьлу церан, и мотт бевзачу цецбуьйлуш, соьца зӀенехь а бу, дехьара-сехьара нах, хӀо маттах, вай маттах хӀума тислуш волу дера. Иштта хийла ма олу соьга, ма тамашийна хӀума ду, хьажахьа хӀокху маттахь, хьан Ӏам болу мотт башхалла а бац. Вай меттан дешнашкера ду-кх, вай маттахь санна маьӀне а долуш олий. Масала, и гӀанттий цхьатерра хилча, и вай ду эр дацара вай и дош бух болуш. Амма и гӀант санна вай маттахь, церан маттахь цуьнан маьӀна хуьлуш хилчий, я вай дашо, вай кхетамо, этимологи йоцуш, цуьнан церан бухара маьӀна духа а ца деш, кхин а тӀе шордеш меттиг йоху. ТӀаккха и дош вай дац олий йоцуш хуьлу иза. Иштта Францехь цецбуьйлу, немцойн церан маттахь цецбуьйлу, гӀазкхийн маттахь бӀеннашкахь ду и дешнаш, вай гӀазкхийн мотт дика хаьа. ТӀаккха ингалс маттахь оцу ингалс пачхьалкхера цхьаммо яздинера, оцу интернет чохь суна иштта вевзина а вара иза. 200 сов дош чудиллинера цо. Шен диканза мотт ца Ӏемина, шен хӀара дешнаш нохчийн маттахь ду-кх, церан а вай цхьабосса маьӀна долуш аьлла. Уьш ду и баххаш, цара Кавказе дӀабахана Европе бохуш болу нах. Дийцар а, тӀаккха Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀера вахьа боху бухца вай хилар а, Элийн барз тӀе доьссина Нохь-пайхамар кема гӀолара цара. Эльбрус бу иза, Элийн барз. ТӀаккха дуьххьал тӀе и кема вахьа доьссича, масала, уггар лакха лам бу и Кавказехь, цу тӀера хи вахьа доьдуш, оцу хино вахьа дахьа тарло-кх иза. Тахана Карим бохуче до, ХӀиндой аьлла, иза ду тамашийна хӀума. Хиндой. Хин хи ду, до цуьнан бухе ю. И хӀурдкема тӀехиъча аьлла, тиллина хила а тарло и цӀе, чӀагӀ ца до аса. Амма шеконехь хӀумаш ду уьш, дӀататта йиш йоцуш, чӀагӀдина теша йиш йоцуш хӀумаш ду. ХӀо вай къоман а маргӀалехь, кхуьнан маттаца а, кхунах аьлларш вайн девзачи а, кийрачи а, иштта тамашийна хьо цецвохуш. Иштта и дешнаш массо а меттанашкахь хиларо а дуккха хӀума гойту, дуьххьал цхьа мотт хилла хилар, аса Нохь-пайхамар мотт, цу тӀера йолу меттанаш декъаделла дӀасабаьржина хилар, вайн девзаш ду, оцу бухахь лаьтташ берг а вайн мотт болчух тера ду массо а хьагуш долу хӀума. ТӀаккха Ӏарбийн мотт хьаэцчи, масала, Ӏарбийн мотт суна хаахьара, дуккха а кийрор дара, цхьа жимма иштта дешнаш довзарна, вайн юкъара девзаш долу дешнашца хьаьжча, вай маьӀна долуш кийрадо уьш. ТӀаккха аса элира сайн и цамгар йолуш волу дой оцу дешнашка хьожуш, Ӏарбо Ӏелам стаге. Иштта оцу Ӏарбийн маттахь долу дешнаш нохчийн маттахь маьӀнаш кийрадо суна, къам дац техьа суна аьлча, марвоьллира со цо. Къам муххале а дац, юха ма ваьллахь, элчан маттаца, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн меттан гергарло карадар ял йолуш хӀума ду хьуна аьлла. ТӀаккха цо мелла майра а воккху. Масала, хьаоьцу вахьи. Вахьи олу Жабраил вахьа дахьаш дерг. Вахьи вай маттахь маьӀна долуш ду иза. Хьадис, хьадийцар. Ширк, ширкъа. ТӀаккха нохчашна ца девза, хьанна девзар ду и дош аьлла а хета, хӀунда аьлча и ширк динарш, и ширкъа динарш дуьххьалера Нохь-пайхамар шолгӀа, кхозлагӀа тӀаьхьено дина ду боху иза. ДогӀа цхьа хӀуьппалг идол хӀоттийна, цунна Ӏибадат дан галбевллаш. Нохь дӀаваьлча, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа галдолу адам. Иштта цу заманара дош ду и боху Ӏеламчу наха. БидӀат. Вай маттахь хьаьжчи, вон хӀума, вон хьожа, боьхалле вон Ӏа. Боьха хӀума ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бидӀат. Иштта вай маттахь маьӀна долу цуьнан. ТӀаккха мархьаба олуш ду Ӏарбой. Тахана туркоша а леладо иза, Ӏарбойн дош ду бохуш. ТӀаккха хьалха заман чохь салам далар меттина мара хьокхуш хилла баха. ХӀара мара коьрта лоруш болуш, хӀокху дегӀа тӀехь. Мархьаба олий. Тахана куьг хьада олу-кх вай. Марша ва бохург ду иза церан маттахь. Барзах олу вай. Стаг дӀавоьллина, барзах Ӏарбойн дош ду. Стаг дӀавоьллина меттиг. Вай барз лакхе ю. Дера хьенех барзах а воьллина хьа ма догӀу тхо, цунна тӀе барз баьккхина хьа ма догӀу тхо, олуш кешнашкара богӀучара, масала. Вайн девзаш долу дешнаш ду уьш. Цхьа доттагӀа ву вайшинна цӀахь, сол воккха а ву иза, гергара стаг ву сан. Мухьаммад Хьусайн олуш. Цо иштта хӀуманаш аьлча, тӀаккха шен ду иштта дешнаш аьлла, цхьа дош дийцира суна, «Алхьамдулиллахь» бохург ду вай матта бух болуш аьлла. Дала къин ма лорийла, амма вай маттахь церан маьӀна доха ца до, хьамд хастам бу. Иза цо муха дуьстира аьлча, Дала дина омра ду и бахара цо. Ала хьам ду Аллахь. Ала хьам ду тхо Аллахь, тхо оцу чохь ду олуш дац, иштта вай маттахь дош ду аьлла, масала. Иштта садакъа олу, масала, садакъа. Аса сагӀина елла хӀума садакъа ду, суна дуьсуш ду эхартахь, сан банке доьдуш ду-кх и доцца ала. Иштта даккхий хӀуманаш ду, хьан вайн хиъчу маттахь кхерош, хӀокху вай матта, хӀара дашо мотт олуш ду со кхунах, шадерриг хӀокху чохь долуш, и хаа а хууш вай къам хӀаллакдан, догӀмашца вай дайарх Дала вай хӀун ца хададойтуш, маттаца хӀаллакбан беза вай хӀорш аьлла, иштта тӀебоьлла бу вайна уьш, цундела кегийрхой, шуна дуьйцуш ду вай дукхахдерг, шу самонна, шу иракарахӀиттийта, вай дӀабуьйцуш болу некъа тӀе шу хӀиттийта, шуна дош хӀун ду хаийта, шуьгара лардайта, Дала мукъалахь. Иштта цундела вай мотт ца ларбича, къам лардур дац, Ӏам ларлур дац. Дуьнен чохь, алхьамдулиллахь, дин лардеш дуккха Ӏеламнах бу. Яккхий институташ ю, хьуьжарш ю. Нохчийн мотт ларбеш хьуьжарш яц вай. ХӀара хӀаллакбеш боккха ницкъ бу. Цундела и хьуьжар, и мотт ларбар хӀоранна чохь, хӀоранна яхь йолчу кӀантана чохь хила дезаш ду иза. Шен до, шоьх хӀинццалц бийцинехь само ян еза тахана дуьйна, кхидӀа буьйцур бац нохчийн мотт бийца, ларбе, Ӏамабе, талла, берашка а ма бийцийта. Иштта, тӀаккха цу тӀера хьавогӀуш ахь толлуш вай теллинарг даимана и хаттар хӀунда ду бохуш долчунна, юха вайна дуьхьал тӀом дӀабаьлчи, вай цхьана гергара стага, мухьаддис, йоккхачу АтагӀарчу, Библи дахьаш веара и вайга. ТӀаккха суна цхьа лов аьлла тамашийна хеттера, иштта деша а мегар дуй те аьлла, Ӏеламнаха ма деша аьлла ду боху иза, нагахь санна хьо Ӏилма а ца девзаш, бух а боцуш, хьо цо ахь дешахь галваккха тарло хьо аьлла. ТӀаккха Дала мукъалахь вай жимма иштта вайша лело дезарг, Дала вайна тӀедиллинарг фарз-суннат хӀун ду хаа гӀертачарах ду вай. ТӀаккха цо элира соьга, ша ден деша хьуна кхуьур вац, ша иштта юкъахь билгалдаьккхина кехаташ ду хьуна, эццара и агӀонаш ешалахь аьлла. Юха чу а веана, и деша воьлча, дуьххьал эццахь хиъна суна, дегӀа тӀера чоьш ирхӀиттина бу хӀун боху. Сан коьрта тӀера пес яхнера ирх. Сан дегӀа тӀе хьаьжча, сан дегӀа тӀера чоьш цхьа ирхӀиттина. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, Авраам сказал бохуш, ваьхьа буьйцуш нохчийн мотт бу оцу чохь. И яздинарш нохчий бац. ГӀазкхийн маттахь яздина дара иза. ТӀаккха дӀо масал далийча, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен махкара цара воха а вина, Ур олу гӀала ю и, Ур-хӀалла иза а дан вай маьӀна долуш ю, и Ӏийна волу гӀала ара а ваьлла, ХанаӀане хьавеара и боху, шен къомах нах болчу. И Палестин йолу агӀо ю иза. И хьавеачи, бухара цуьнан къомах болу нах оцу Африки оцу агӀор болчу нахаца тӀемаш беш, вовшийн леташ, чӀираш йолуш, кхачийна бовлуш лаьтташ болуш царна тӀекхечира иза. Библи чохь ду и дуьйцуш. ТӀаккха оцу ИбрахӀима церан барт бира, уьш шена йиша схьа а балийна. Барт бира массарна а йовзуш йолу гӀу хилла-кх цигахь. ГӀу мехала ма ю хи доцчу меттехь, массарна йовзуш йолчу гӀу тӀехь барт бира цо цаьрца, царна юкъахь маслаӀат дира цо боху. Оцу гӀуна цӀе яра боху Берит, Шовду я Шовда ду аьлла, иштта дона цӀе яра цуьнан. Сноски тӀехь бухахь яздина ду: «Колодец из 18 родников». Кхечара дуьйцуш дерш кхин а дийцина ду оцу чуьра. Иштта оцу чохь кхерадо вайна вай къомах долу хӀуманаш цӀерашца а, меттийн цӀерашца а, вай маттахь хьуна цхьа, хьуна хьан дагана хаалуш хьан мотт бу хӀара бохуш долу меттигаш кхерадо оцу чохь. ТӀаккха вай дуьнен чохь вай емал деш, харц деш, яздеш берш санна, вайх дика яздинарш, дика аьлларш бу, алхьамдулиллахӀ. Амма цхьа хӀума ду, ас сайна кхоччух дерг аьлча. ХӀокху нохчийн къомах, кхуьнан маргӀалла, терхьам олуш хилла, историх дерг дуьйцуш, хӀокху дуьнен тӀехь мел болу Ӏелам нах вовшахкхетта, цара дийцча вайх дерг. И хьалха а даьккхина, вай дайша дийцинарг тӀаьхьа туьттур долчарех вац со. ХӀунда аьлча вай дайшачул дика хаийла дац цхьанне, Ӏарбочунна а, я ингалсхочунна а, я гӀазкхичунна а, вай муьлш ду, вай мичара хьадогӀуш ду. Иштта тӀаккха вай дайша дийцинарг вай хӀинца хьахийра иза, элийн барз тӀе кхаччалц олуш дерг. Цундела вай вешан хӀума вай лар ца дичи, вай хӀума лардо цхьа а вац, мелхо вай хӀума дохош хӀаллакдеш ду, вай цу тӀехь сема хила дезаш ду, само латто езаш ду, Ӏамо дезаш, талла дезаш, тӀаьхьене дӀакхачо а, Дала мукъалахь дона, юьхькӀам болуш, юьхь йолуш хилар, цуьнан шеко яц, тӀаьххьара и талламаш таллуш, хӀинцачул 20 шо хьалха Къуръан вай маттахь и деша воьлчи, эццахь мухӀар кхийтира суна тӀаьххьара, хӀара ду кхара бух, хӀокхо чӀагӀбеш бу кхара мел дерриг баккхийчара дийцинарг, оцу Ӏилманча вайх аьлларг аьлла. Дала шен Къуръан чохь аьлла хилла-кх иза: массо а пайхамарш, Ӏалайхиссалам, Нухь-пайхамаран тӀаьхьенах бу аьлла. ТӀаккха схьагарехь, и пайхамаршца вайна чугӀул бийлина, вай къоман чугӀул бийлина. Оцу пайхамаршца вай зӀенаш йолуш, цара деана фарзаш хьаоьцуш, цаьрца чӀагӀделла, маззакъ доьлла вай къам хилар со цхьа а шеко йоцуш ву, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. ТӀаккха вайгахь тахана вай гӀелдинехь а, вайна гуш ду-кх арахь а, цӀахь а, вай хӀума дуьсчи, кхечу къаьмнашца вайна Дала делларг доккха хилар, дукха хилар, и бахьана долуш вай Далла хастам бар, Далла шукур дар вайна тӀехь алсам декхар хилар. И лардан декхар санна, вайна деллачунна вай хастам алсам бан беза Далла: «Я АллахӀ, тхо хьайн диканах ма даха ахь», олуш, «Хьан къинхетамах ма даха ахь, гӀиллакх-оьздангаллех, доьналла тешамах тхо ма даха ахь», олуш доӀа деш. Иштта дона нисдала, дӀадала, чекхдовла дезаш ду вай дуьнен чу яккха елла йолчу ханца. Вай лацам болуш сийлахь Дала тӀаьхье беркате йойла. Ша реза волчу нахаца а, нехаца а нисдойла Цо вай. Дах ца дан мелла а дасте хьажий вай хӀара къамел. Делахь кхуьнан тӀум ерг доцца эли вай. Муш беха дош доцу вай дайша аьлла. Вай дийцинарг Дала вайн пайденна дойла. Шу марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.